Inatsisartunut qinersinissaq ualilluinnartoq avammut nalunaarutigineqarpoq. Inatsisartunullu qinersissaagut marsip ulluisa aqqarngani. Nunarsuatsinni pissutsit nalimmassisimanartut akornanniippugut, tamanna aamma unnuk manna oqaluuserissavarput. Tikilluaqqurusuppakka Pele Broberg, Naleraq, Aqqalu Jeremiassen, Atassut, Jens Frederik Nielsen, Demokraatit, Múte Bourup Egede tamassa. Toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, ualilluinnartoq siullermik Facebookinnut nalunaarutigivat marsip ulluisa aqqarngani qinersissasugut. Sooruna? Tassa oqaluttarfimmi qaqiartuutigalunga nalunaarutigivara Inatsisartut akuerissappassuk ulloq taanna siunnersuutigalugu qinersoqarnissaa. Tassa piffissaq qalliartornikuuvoq, aajunaaraakasik kingusinnerpaamik suaarutigineqarnissaa, ippassaq Inatsisartut katersuunerat aallarteqqippoq, ukiaanerani ataatsimiinnerup rata nanginnera. Taamaammallu pissusissamisoortutut isigisimavara piffissami aamma kingullermi ulluni kingullerni pisut aallaavigalugit innuttaasut periarfissaq taanna alloriarfigissagaat, tassalu kikkut siuttussamittut aammalu kikkut Inatsisartussamittut toqqarusunnerlugit. Ulluni kingullerni pisut suut? Tassa piffissami kingullermi malinnaaqqissaarpugut susoqarnersoq. Aamma najummassimanartumik inissisimanerput soorunami malinnaaffigeqqissaarnikuuvarput. Aamma nuna tamalaat akornanni imaluunniit suleqatit akornanni qanoq pisoqarnera soorunami nunat avatitsinniit isigalugit nalilersuineq aamma soorunami ingerlassimavara piffissami uani qaammat ataatsip ingerlanerani qanoruna iliorutta pitsaanerusoq aammalu uungariartuinnavillunga soorunami piffissaavoq uagut piffissaqarnitsinni nutaat innuttaasut qinigaat taakkuulli alloriarnerup tulliani qanorlu aamma ingerlariaqqinnissamut ilusilersuisussat qinigaaffimmi naaliivimmat. Nalinginnaasumik qinersineq suaarutigineqaraangat sapaatip akunneri arfinillit ingerlasarput. Kisianni sapaatip akunneri tallimat uani ingerlalerput, sooruna? Tassa pisut kingulliit nalilersuutini tassuuna siunnersuutigisimavagut aallaavigineqartariaqartut qineqqusaarnerup sivikilliallanneqarsinnaanera pissutsit nunatsinni isorartuumut aamma tulluusarlugit kisianni. Taamaammat piffissalersuineq taamatut inissinneqarpoq. Nunani allani sivikinneerarsuarmi ilai qineqqusaartarput, uagut nunatta isorartuujunerata aallaavigisaani ilaatigut aamma qineqqusaariaaserput taamatut piffissalersugaavoq. Taamaattorli sukkanerpaamik piffissamik aallerfiusinnaasut taakkua isiginiarlugit aammali kisianni nunatta, nunatsinnilu pissutsinut aamma tulluusaatigalugu taamatut aaqqissorneqarpoq, siunnersuutigineqarpoq, qujavungalu Inatsisartunit tamanna taperserneqarmat. Tassa ualilluinnartoq nalunaarutigineqarpoq qinersilerpugut. Pele Broberg, sapaatip akunneri marluk pingasut matuma siorna oqaatiginikuuat piffissanngorpoq. Nuannaarsimassuutit qinersilermata? Tassami soorunami avaqqunneqarsinnaanngilaq, pissutsit malinnaaffigisimagaanni, ilumoorluinnartoq naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigisaat, torinngilaartumik killiffeqarneq tamatsinnut ajorami. Taamaammat uivernata takutissinnaasariaqarparput tamaat oqartussaaqataanera nunatsinni atuuttoq. Tassa isumaqarpoq qanorluunniit nunatta avataaniit ukkatarineqartigigaluarutta, arlaannik soqutigineqartigigaluarutta, nunatsinni qinersinialuarutta qinersissaagut. Allat susassarinngilaat, uagut susassarput. Taamaammat aamma uanga nuannaarutigaara ullumikkut naalakkersuisut siulittaasuata nalunaarutigimmagu tassa qinersinissaq suaarutigilerlugu. Ilissi suaarutigineqarmat qanoq ippisi? Tassa uagut soorunami aamma oqariartuutiginikuuarput qinersinissaq suaarutigineqartariaqartoq. Aamma piffissaq sivisulaartumi. Demokraatini isumaqarpugut naalakkersuinikkut ingerlaneq piffissaagaangat uparuartarnikuuarput, aamma oqaatiginikuuarput isertuunnagu ingerlatsinni naammaginikuunagu. Taamaammat innuttaasut siuttussaminnut nutaanik qinersinissamut periarfissinneqartariaqartut. Sorpassuit aqqusaarnikuuagut inuiaqatigiinni annertuumik allannguisussaasut. Aamma maannakkut ilumoorpoq nunap allani ila najummassisimanartumik inissisimanerput taanna eqqarsaatigalugu. Aamma isumaqarpunga taanna inatsisartuusussat nutaat, naalakkersuisuusussallu nutaat, taanna suliaq siusinnerpaarpaami tigullugu suliarisinnaanissaa periarfissaasariaqartoq. Taamaammat Uagut nuannaarluta aamma ullumikkut taaseqataavugut sapaatip akunneri tallimat qineqqusaarnissaq ingerlassooq aamma innuttaasut periarfissinneqarmata siuttussanik nutaanik piumappata taasinissaa taanna pisariaqarmat. Aqqalu. Tassami marloqiusanngorlugu uuma ataatsimiinnerup avinneqarnikuunerata kinguneraajuraluartumik maannakkut siunnersuuterpaaluit kivimmata. Taannartaalu uggornartuuvoq. Ukiaanerani una Inatsisartut ataatsimiinnerat 2024 assersuutigalugu siunnersuutit ilai ajoraluartumik taamaalillutik angutinngitsoorput. Unali qinersinissaq ukioq manna tassa pisussaq allatut ajornaqaaq. Aamma pisussaaffiginnaavoq taanna. Malitassaqarpugut tamanna ingerlassasoq ukiut sisamakkaarlugit ingerlanneqartarpoq taama. Naalakkersuisut siulittaasuatalu taanna oqaatigiinnartussaavaa. Og tassuminngaanniit pisussaaffittut tigullugu aamma tullissaani qinersinissamut piareersarnissamut taanna piffissaq atornissaa aamma naammagalugu tiguarput. Inuiaqatigiit namminneq oqariartussapput qinersisartut ataqqivagut qanoq aalajangerumaarneri. Aamma tassanngaanniit suna tamarmi aallaaveqassooq. Qinersinissamut taamaammat suleqataassuunngorlunaluunniit maannakkut aallartittoq. Qilanaariinnassavarput taanna qinersineq takkuttussaq inuiaqatigiit aalajangernissaat demokratiip ulloq taanna ullorsiorfigisagaa taannaasussaavoq tamatta immaqa qilanaaralugu atukkajuttagarput. Kaammattuullu annerpaaq. Qinersinerit kingulliit procenti apparaluttuinnarneri pillugit. Neriuppunga inuiaqatigut tassani akisussaaffimmi tigusiumaartut kingullermik 65 procent sinneqalaaginnarpoq. Taasininnguaq tamarmi isumaqarsinnaavoq. Taasiartunngitsoortartoq neriuppunga aamma inuiaqatigut tassani malinnaalluarlutik piumaartut pisariaqartuummat una maannakkut qinersilerneq. Inatsisartunut qinersinissaq suaarutigineqaraangat nalinginnaavoq ataatsimiititaliani naalakkersuisunilu sulinerit qanoq oqaatigissavara unittarput tassami. Ataatsimiititaliani ataatsimiinnerit aamma unittarput. Kisianni uani nunanut allanut ataatsimiititaliaq kiisalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq immikkuullarissumik pisoqarpat ataatsimiinnissaanik piginnaasissummik tunineqarput. Sooruna? Ileqqoreerpoq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq pisinnaatitsissutut tunineqartartoq sulianik aalajangersareerneqarsimasunik aammalu utaqqisinnaanngitsunik aningaasalerneqartariaqartunik aalajangiisinnaasalluni qinersinerup nalaani. Taamatuttaaq aamma suliat aalajangiiffiusariaqartutut isigineqartut qineqqusaarnerup nalaani pisariaqartumik alloriarfiusariaqarsorineqartut aamma taamatut inissimasarlutik. Uani immikkuullarissutigisinnaasai tassaagunarpoq nunanut allanut sillimaniarnermullu tunngassuteqartuni pisoqarpat Naalakkersuisut Inatsisartuni aalajangersimasunik inatsimmi allassimalersunik massakkut toqqammaveqartumik isumaqatigiittoqarpat taava iliuuseqarsinnaanissaminnik pisinnaatinneqassasut. Tassa Naalakkersuisut massakkuminngaanniit akunnerup missaat matuma siorna inatsit atsiorpara tassa naqissusivillugu Inatsisartut aalajangereernerata kingunerisaanik, tassa Naalakkersuisut uagut ulluinnarni ingerlatanullusuuinnaq suliassanik massakkut Naalakkersuisut nutaat inginnissaasa tungaanut suliaqarsinnaavugut. Taamaammallu aalajangiisinnaassuserput aamma oqarluaannaraanni peernikuuvoq. Taamaattorli ukunani pisariaqavissinnaasunik taanna piuvoq. Pissuterigalugu ataasiinnavik. Pisut najummatsisimanartumik immaqa uiveqqusiffiginngisagut uagut partiit akunnitsinni. Nalaatagut imaannaanngissinnaagaluartut aalajangiiffeqariataarsinnaanissatsinnik pisussaaffiliimmata piffissami aggersumi. Soorlu suusinnaappat pisinnaasat? Tassa oqaloqatigiinnerat assersuutigalugit Amerikkarmiut qaninnerusumik ingerlakkumappatikkit. Taava soorunami qineqqusaaratta iliuuseqarsinnaanngilagummi akinissarput pissusissamisoortutut isiginngilara. Oqaloqatiginninneq perusunneqarpat. Assersuutiginavillugu sapaatip akunnialugit matuma siorna naalagaaffinngornissamut nunanullu allanut naalakkersuisup ataatsimeeqatiginninnissaq kiinerluni danskit nunanut allanut naalakkersuisuat peqatigalugu Amerikkarmiunut nunanut allanut naalakkersuisuanut ingerlattussaanikuugaluarpaa. Taamaattorli naggataani telefonikkut oqaloqatigiinnermik ingerlavoq. Aammalu massakkut malussartut qanoruna oqariartuutigineqartut aallaavigalugu Amerikkarmiut Issittumik aamma eqqartuinissaminnut piffissami pisariaqartitsinermut aamma oqariartorpoq. Taamaammat uagutsinnut aamma qinersinissamut iluaqutaaginnartutut isigivara. Alloriarfissat pisariaqartinneqaleriasaassappat suli piuvoq aalajangiisinnaassuseqarneq immikkuullarissumik pisoqarpat kisiannili Inatsisartut naalakkersuisussallu nutaat. Taakkua periarfissinneqassapput aamma massakkut marsip aqqarngani qinersineq kingorna. Amerikkarmiit tassa USA præsidentiata Trumpip soqutigivissorpaatigut. Oqaatigisinnaavara taanna immaqa isertuunneqarsinnaanngilaq. Naalakkersuisut isaaseerlugu atigiffeqannginnerani arlaannik sussappat, arlaannik ernumananngilaq. Tassa taannaana qulakkeerniarneqartoq inatsimmi. Iliuuseqartoqariasaassagaluarpat imaluunniit oqaloqatigiinnernik pisariaqartitsisoqalissagaluarpat, taava inatsit malillugu Inatsisartuni to tredjedelit aammalu minnerpaamik partiit pingasut isumaqatigiinnerat aallaavigisaanik alloriartoqarsinnaassasoq oqaloqatigiinnernik immaqaluunniit assigisaanik iliortoqarsinnaanissaa. Tassa taanna qulakkeerneqarpoq inatsimmi. Iluarisimaarpara tassuuna toqqissisimanartumik nunatsinnut tamatta aaqqiiniaratta aamma imaatussaasajunnarsimmat Naalakkersuisut taamatut inissisimasut oqaloqatiginnikkaluarunilluunniit aamma tullissaminnut isummerfissanik aamma tunniussisussaasariaqartut. Uani qineqqusaarnissami USA qanormita kingullermik oqaluusereernikuuarput, kisianni apeqqutigilaarpara massakkut toortagartoorneqarnikuummat. USA qanoq inissitiginissaa qanoq ilimagivisi? Tassa apeqquterujussuaq. Ullumikkut inatsit taanna ilaatigut akuerisarput. Aallaavigalugu isumaqarpunga isumannaannerusumik pisugut. Taamaakkaluartorlu Putin nassaartoqarsinnaasuaannaq. Eqqarsaatigilaartigu immaqa qineqqusaarnerup nalaani influencerit taamanna imaluunniit makkua YouTuberit tikeqqikkaluarpata qanoq iliussuugut, tamakkua qanoq aaqqiiviginiarsarissuugut. Ila ernumammernartunik soorunami peqaqqeriataarsinnaavoq soorlu uku qanormaa, uku tikittut kingulliit. Nelk Boys. Nelk Boys. Aa, taakkua. Eqqarsaatigalugit taamanna ittunik allaanerusunik tikittoqaqqeriataassappat qineqqusaartoqarnerata nalaani taavalu immaqa YouTubekkut siammarterujussuarlugit arlaat isumaqatigiinnerusut pinngitsoorani arlaannik sunniuteqariataarsinnaavoq, neriuutigiinnarparali taamaattoqassanngitsoq, inuiaqatigiit qinersineq pigissuaat aamma inuiaqatigiit ajoquserniarneqassanngillat. USA initutinniarneqassappat neriuppunga taamarsuaq inutsinniarneqassanngitsoq, inuiaqatigiinnullu sammitinneqassasoq qinersineq taannaassasoq ukkatarisassarput allamut sangusaarpallaaq, nunat allap taamanna eqqumiilliornera uagut niaqorluutigissanngikkippput. Erik Jensen, tikilluarit. Qujanaq. Erik Jensen, tassa ualilluinnartoq qinersinissaq suaarutigineqarpoq. Qanoq ippit? Soorunami eqqissiallappunga taanna nassuerutigissavara. Aamma taassuma orninnissaanut ilungersornartut assigiinngitsut aamma aqqusaarnikuuvagut, aamma malunnarpoq uani naggataasersornermi qinersinissaq qalliartornerani oqallinneq aamma sakkortusiartorsimasoq. Taamaattumik taassuma orninnerani toorsinissaa Naalakkersuisut siulittaasuat taanna erinigisimasarpoq, taanna ullumikkut pimmat soorunami nuannaagallarlutalu aamma eqqissiallappugut uagut partiitsinni aamma qilanaartorujussuugatta qineqqusaarnissatsinnut innuttaasut taasinissaannut. Qinersisartullu aamma appakaaffiginissaannut taakkua eriniserujussuugatsigit, taamaattumik oqilisimaartutut aamma misigisimavunga. Siumut aamma massakkut partiisoq oqaatigineqarsinnaavoq tusagassiuutitigut ukkatarineqangaatsiarpoq. Ileqqorivaa. Siumut partiiuvoq angisooq aamma assigiinngitsunik isummersortartunik angisuumik eqqarsarluni anguniagalinnik annertuunik peqartuartarpugut. Taamaattumik isummat assigiinngisitaartut inissaqartinnissaat aammalu taakkua nukitut isigalugit Siumumi taamatut ileqqorivarput inuiaqatigiinni oqallinnermik annertuumik pilersitsisarneq. Taamaattumik taanna nutaarsiassaanngilaq Siumup inuiaqatigiinni initusarnera aamma taanna naatsorsuutigivara qineqqusaarnermi aamma ilaatigut sammineqarsinnaasoq, kisianni uagut Siumumi anguniakkatta tunaartaralugit anguniakkagut taakkua aallaavigalugit qineqqusaarluarnissarput neriuutigisorujussuarput, aamma taanna qularutiginngilara qineqqusaartussatta taanna tunngavigalugu inuiaqatigiinnut sassartaarluarumaartut. Tassa isummat partiisinni aamma aporaapput. Tassami isummersuutit assigiinngitsut piujuaannarput, aamma partiit assigiinngitsut aamma iluminni isummersuutinik peqartarput. Taamaattumik taanna inissaqartitsiffigineqartuartarpoq Siumut inunnik assigiinngitsunik isumalinnik peqartuartarpoq, taakkulu isummat siammasissut nukittuutut isigineqartussaapput. Taamaattumillu taakkua ataatsimoortinnissaat assigiinngissuterpullu nukitut siammasistumillu eqqarsartariaaseqarnitsinnut taasarparput, taamaattumik taanna inuiaqatigiinni partiit sammineqangaatsiartarnera taanna tupinnartuunngilaq, aamma Siumut aalaqqiukkaat inuiaqatigiit aalassassimaartarput, kisianni Siumut aamma eqqissigaangat aamma inuit toqqissisartut taanna misigisimasarpugut. Kisianni taanna kisitta suliarinngilarput, aamma partiit assigiinngitsut suleqatigalugit taakkua aamma toqqissimanissaat, inuiaqatigiit toqqissimanissaat ingerlattaratsigu. USA-p uani qineqqusaarnermi qanoq inissitiginissaa ilinnut apeqqutiginngilara allanullu. Ilinnut. Tassa Naatsorsuutigaara initussasoq. Kisianni aamma naatsorsuutigaara naalagaaffinngornissamut oqallinneq tassunga tapitartuullugu initoorujussuussasoq. Uanga neriuutigiinnarpara ulluinnarni atukkat taakkua aamma eqqartorneqartassasut. Ulluinnarni maannakkut nunatsinni inuuniarneq qanoq innersoq, inuuniarneq akisunerujussua, meeqqatsinnut utoqqartatsinnullu atugarissaarneq pitsaassusaa nalilersorneqarnissaa inuussutissarsiornikkut ineriartortitsinissaq. Tamakkua inuiaqatigiinni oqallisigissallugu aamma pisariaqartitagut ineriartortitsisussat inuiaqatigiittullu aamma alloriarnissamut qanillititsisussat taakkua tamaviisa ipinnginnissaat Amerikamut naalagaaffinngornerlu kisimi eqqartorneqarniassappat. Tassani isumaqarpunga ulluinnarni atukkat pingaaruteqartuusut. Aap, naalagaaffinngorneq USA-lu oqallinnermi maannakkut pingaaruteqarput. Kisianni USA-mut tunngasut uagut ilutsinninngaanniinngilaq. USA piumassuseqarnera nunatsinnut taavalu oqaatigilluaannarlugu Danmarki illersornissamut pisussaaffinik naammassilluarsimannginnera toqqammavigalugu maannakkut uiverujussuarnerat. Taanna uagut qineqqusaarnissatsinnut inuiaallu taasinissaannut siunissamut sumut inuiaqatigiit tikkuussillutik ingerlanneqarnissaanut neriuppunga tamaat kivissanngitsoq. Piili. Tassami uagut takorlooreeratsigut qangatsiarli qanoq atornerlunneqarusutsiginersoq USA nunatsinni soqutiginninnera. Tassami ullumikkut inatsit soorlu akuerisaat putunik ulikkaartumik taaneqarpoq. Kisianni aamma ersarissumik tassani partiit ilaat Danmarkimik sunnerneqarusullutik taanna aalajangiinerat uagut ataqqillugu erseqqissaassutigisinnaasarput ilumooraluarpat avataaniit sunniisinnaaneq taama sakkortutigisoq pisinnaasuuppat. Taava inatsit qiviaraanni massakkut orini tunineqaraanni qinersinerup kingorna ajugaariarlutik inatsit allanngoqqissinnaavaat. Sunniuteqarnavianngilaq. Taamaammat una uivertitsiniaaneq innuttaasunik USA ajortorujussuartut suna tamaat pinnguarujussuaq oqaluuseralugu inissiineq uanga naatsorsuutiginngilara ingerlassasoq uani qineqqusaarnermi. Isumaqatigaara una ulluinnarsiutit nunatsinni inuuniarneq taama ajornakusoortigisumut inissitaanikuunera massakkut oqallisiginissaa pingaaruteqarneruvoq. Tassami uiverfissaqanngilagut uagut ukkatarineqarpugut, nuannarineqarpugut, pilerigineqarpugut. Kisianni EU-p naqissuseqqammivaa FN-i malillugu illersugaavugut namminiilivinnissatsinnut. USA-p naqissuserpaa illersorniarlutaana ukkatarigaatigut. Imaanngitsoq pisiariniarluta suna tamaat allat eqqartorneqartut, kisianni oqarluartaarutit massakkut killiffiat tassaagami Danmarkimi uiverneq aallaavigalugu nunatsinni aalassatsitsineq pinikuusoq. Taamaammat naatsorsuutigaara immaqa aallaqqaammut eqqartulaariarlugu tuttoqassaaq paasigunikku qinersiartut aamma susoqarnavianngilaq aamma qinigaaffiup tulliani. Kisianni pingaartingaatsiarparput soorunami innuttaasut ulluinnarsiutaat oqaasertalernissaa qinersinissami uani. USA ilimagiviit ataqqissagaa massakkut qineqqusaarteqarmat eqqissiallassallutit oqaluuserinaveersaasalluta. Naa, qanoq neriuppunga oqaluuseringaatsiassagaatigut. Taannaana suli innuttaasunut paasinneqanngitsoq. Iluaqutaavoq uagutsinnut eqqartoraangamitigut. Danmarkimuguna ajoqutaasoq. Annaanissatsinnuguna ernumallutik uiveqqasut. Taamaammat takusinnaava massakkut Itillimi isumaqatigiissut unioqqutiinnarlugu danskit statsministeria angalaqattaarpoq Kalaallit Nunaat eqqartoqattaarlugu paariniaannarlugu. Kisianni uagut eqqartorneqartilluta peqataasussagaluarnerput taanna tassa maangaannartippaat aamma. Taamaammat naamik ajortussartaqanngilaq uagut oqaluuserigunitigut. Taamaammat aamma naatsorsuutigilluinnarpara massakkumut oqaatigisaat uagut ajortumik piniarluta oqariartuuteqanngillat danskinukua kivitsisinnaannginnerat qatsullugu oqariartuuteqartut. Ilinnut apeqqutiginngilara. USA uani qineqqusaarnermi qanoq inititsiginissaa naatsorsuutigivit? Tassami qularnanngilaq inuiaqatigiinni initungaatsiartumik aamma taanna aalassatsitsinikuummat aamma qineqqusaarnermi taanna sammineqangaatsiassasoq. Kisianni isumaqatigivakka uku oqaatigineqartut ulluinnarni inuunitsinnut attuumassuteqartut ilinniartitaaneq, peqqinnissaqarfik, aalisarneq, nunaqarfiit isorliunerusullu taakkua pitsaanerusumik atuaqarnissaannut tunngasunik aamma sammisaqarluarumaartugut. Qulequtaq ataasiinnaq initoorujussuartussatut inissereernagu kisianni siammasissumik oqallittoqarnissaa soorunami neriuutigivarput, aamma uagut qineqqusaarutissagut siammasissuummata assigiinngitsunillu piginnaasaliinik aamma sassartitassaqaratta. Taamaattumik qulequtaq ataaseq soorunami qularnanngilaq sammineqangaatsiassasoq, neriuppugulli suli innuttaasut atugaannut ilinniartitaanikkullu qaffassaanissamut tunngasut nunaqarfinni sorliunerusunillu aningaasaliissutit qanoq isikkoqarsimaneri ilaa ilanngullugit taakkua aamma sammilluarneqarumaartut. Qinersinissamut qanoq piareersimatigivisi? Tassa uagut piareersaatit soorunami ingerlannikuuagut aamma qinersinissaq qalliartuaaginnaavinnera ilutigalugu. Tassami sioqqutsivallaanngilagut maannakkut naak ullumikkut Naalakkersuisut siulittaasuaraatigimmagu. Uagut piareersarneq ingerlannikuuarput aamma qilanaartorujorujussuuvoq qineqqusaarutissat piareersarneri, qineqqusaartitassat allallu oqaloqatigisarneri allallu ingerlannikuuagut. Nunatsinni qanoq qineqqusaarneq ingerlanneqassanersoq assorsuaq pissangatigivarput, neriuppugut innuttaasunut amerlanerpaat aamma tikillugit qanimut oqaloqatigalugu qineqqusaarnerit ingerlanneqarumaartut. Uagut piareeqqavugut aamma qilanaartorujorujussuuvugut. Aamma sapaatip akunneri tallimaannaagaluit? Sapaatip akunneri tallimaannaagaluarpata aamma piareeqqaqqissaarpugut. Aqqalu, ilissi. Tassami taanna pisussaatitaaffigaarput, ingasammik partiit mikisunnguulluni taanna pisariaqartarpoq piareersimanissaq. Taamaanngikkutta immitsinnut ajutoortorujussuartussaagatta ulapinni nalinginnaannginnerusumik ilaa kingullermik qinersinermik aamma ingerlanneqarnikuuvoq soorlu kommuninut Inatsisartunullu ingerlanneqarmat aamma massakkut ullorpassuunngillat nikinganissaat. Taanna unammillernalaarsinnaasarpoq, taamaakkaluartorli aap piareersartarnerput malillugu ingerlapparput, piareersimassuugut qineqqusaarfissinut aamma qineqqusaartussat assigiinngitsut oqaloqatigisarnerini maannakkut killiffipput ajunngivikkami aamma isumalluarfigivarput ullut taakkua qineqqusaarnermut ingerlasussat. Ilissi, qanoq piareersimatigivisi? Tassa soorunami qinersinerit marluk qalliartortut ukioq mannalu ingerlasussaasut nalunngereernikuuagut. Taamaammat tunngavissat qineqqusaarnissamut taakku suliarinikuuagut, aamma qilanaarpugut. Qilanaarisorujussuuarput aamma sassartitassanik piareersaaneq ilaatigullu aamma ujartuineq. Tamavitta qularinngilara partiit maaniittugut. Suliarinikuuarput piffissami kingullermi annertusiartuinnartillugulu. Inuit Ataqatigiinninngaanniit tassa qilanaarpugut innuttaasunut takorluukkagut siunnerfigut saqqummiutissallugit. Kisianni uani pingaarnerpaarpaaq tassaavoq innuttaasut qanorluunniit eqqarsaraluarpata. Taakkua takutitsivigissagigut tamatta. Torersumik aammalu inuiaqatigiit qanoq siunissamik ataatsimoorfeqarlutik nunatta siunissaanik ilusilersuinissamut alloriarnissamut qinigaaffik tulleq isumaqarama qitiulluinnartuusoq. Piili. Tassa uagut soorunami piareersarnikuuvugut, soorlu malugereernikuusimassagissi una qinersineq sioqqullugu, suaaritiginera sioqqullugu aamma saqqummeereerpugut tallimanik tunngaviusunik qineqqusaarutissanik. Imatut paasillugu, tassa taakku ataatsimeersuarnermi oqaluuserineqarnikut, taavalu tunngavissatut inissinneqarnikut. Uani qinigaaffimmi tullinnguuttussami suliassagut. Taavalu aamma sassartut nunanut allanut ilisimasalippassuarnik ilaqarput. Nalunnginnatsigu ilumoorami taanna tassa qanorluunniit piumanngitsigisoqaraluarpat atorluarneqartariaqarami nunatta soqutigineqarnera. Taamaammat ilinniarluarsimasut ilisimasallit nunanut allanut tunngasunik arlallit piareersallattaanikuullugillu pinikuuvugut. Uagullu immaqa ajornartorsiutigisinnaasarput tassaarpasippoq massakkut, qungujulaarlunga taanna taassavara, 62-iinnarnik sassartitsisinnaasoqarami Inatsisartunut. Taamaammallu massakkut uagut qilaavat tikikkiartornerani malunnarpoq pingaarnersiuinianngikkutta arlaatigut torrallaalaartariaqassasugut piffimmi uani tulliuttumi. Kisianni soorunami sassarusuttorpassuit Naleqqamut maluginiareernikuuagut siornali. Massakkulli taanna suleriuseq malillugu aatsaat tassa tulleriiaarneri aallartipput, qinersineq aatsaat massakkut suaarutigineqarmat, ilaat feeriarlutik pisussaapput, ilaat suliffimminni freeqqaarlutik inissittussaapput, tassami nammineq kajumissutsiminni taakku massakkut qineqqusaartussanngoramik. Taamaammat inatsisartuusugut, inatsisartuusimasugut massakkut iluaqutiginikuuarput tassa oqallinnerit makku atortarnikuugatsigit politikki nittarsaannissaanut, massakkullu sineriak tamakkerlugu inissittussanngorluta pinialerpugut. Taannalu piareersalaarsimavarput kisianni aamma malunnarpoq aamma immikkoortortaqarfiit ilaat naatsorsuutigisimagaluaraat suli sapaatip akunneri marluk. Taamaammat suliassaqalaarpugut suli. Kisianni tassa piareeriartortorujuuvugut. Ja. Erik? Tassa uagut aamma piareersangaatsiareernikuuvugut, qineqqusaarutissagut nunap immikkoortuini tamani oqaloqatiginninnikkut qanorlu iluseqartinnissaannut tunngassuteqartut siornaakkunnili aallartereernikuuagut. Ataatsimeersuarnerata kingorna suliakkiissutaasut sammivilersorlugit ingerlannikuuagut. Tassa Qasigiannguani 2023 ataatsimeersuarnerup malitsigisaanik aamma pisussaaffiliinerit nunap immikkoortuini ingerlannikuugatsigit. Taamaattumik piareersaatit annertuut ingerlannikuuagut, KNR-ikkut valgvideomik taaneqartartoq qineqqusaarutissat allaat tamarmik piareeqqapput. Taamaattumik uagut piareersaatigut annertuumik siuarsimasutut oqaatigisinnaavugut, taamaallaat qineqqusaartitassatta inissilluarnissaat taakkua, taanna pingaartorujussuaq ulluni tulliuttuni taanna naammassinissaa qilanaarisussaavarput. Kisianni uani aamma qinersinissat qujanartumik akunneqalaanngualaarput, kommunimi aamma qinersinissaq taanna siulliullugu piareersangaatsiarnikuugatsigu, taava nunaqarfinni aqutsisuni aamma qinersinissaq aamma taanna pisussaq qilanaarisorujussuullutigu. Taamaattumik qinersinissamut uunga Inatsisartunut tunngassuteqartoq qineqqusaartitassatta ujartornerinut aammalu piareersarnissaanut atuingaatsiartussaavugut, atortorissaarutit assigiinngitsullu pisariallit sinerissami nassiussuutereernikuuagut, taamaattumik piareersaatigut annertungaatsiartut ingerlatereernikuuagut. Tassa Inatsisartuni kommunimut sapaatip akunneri pingasut nikingapput. Oqaatigivat Inatsisartuni kingullermi qinersisoqarmat 64 % nunatsinniittut Inatsisartunut qinersinikuupput. Ilissiivusi qineqqusaartissat. Qanoq anguniarsinnaavisiuk inuit amerlanerit qinersisinnaanerit? Nappaavutit. Suu, tassa naamik, Inatsisartuni ataatsimiinnermi siunneqarilertornikuugaluarparput, taasisarnermut inatsit allanngorniarneranut uagut siunnersuutiginikuugaluarparput, nunani allani inerisimanerusuni ilikkakkat, naalagaaffinngornikkut 90-ikkunni qiviaraanni, qanoq atorluarsinnaanerigut nunatsinni. Assersuutigalugu digitalimik taasisinnaaneq. Soorlu sumi nunami? Estland. Okay. Estlandimi ullut pingasut ammatittarpaat taasiartortarnerit qaffassarniarlugit innuttaasut taasiartornissaat. Taavalu aamma una sioqqutsisumik taasisinnaallutik mobiiliminnik pigilereerpaat. Taamaammat periarfissatsialassuit arlallit pioreeraluarput, ernumassutiginngitsuugaanni una ineriartorneq atorluarusussimasuugaanni. Taamaammat periarfissanik peqaraluarpugut kisianni massakkuunngitsoq. Massakkut qinigaaffik naavoq, massakkut qineqqusaartussaavugut oqangappunga qangatut, tassa pisarnitsitut, taanna taava allanngussappat qinigaaffiup tullianiusariaqarpasippoq. Ja. Jens Frederik. Aam, tassa soorunami pingaaruteqarpoq uagut aamma politikeritut kaammattuiuarnissaq, taasinerit tamaviisa isumaqartut. Aamma innuttaasunut ulluinnarnut atukkat, taavalu innuttaasut tikkuusserusuppata nunarput sumut ingerlanissaanut. Politikki suna aallaavigalugu nunarput siuttoqassanersoq, tassa innuttaasut aalajangissarivaat. Taamaammat kaammattuiuarnissaq innuttaasunut taasiartornissamut taanna pisariaqarpoq. Taava ilumoorpoq atortorissaarutit allallu qinigaaffiit ingerlanerani suliarisimasussaagaluarpagut. Kisianni pingaartumik aamma tamat oqartussaaqataanera siammarternerunissaannik suliassaq. Tassani politikkikkut pikkorluppallaarsimavugut. Pissutigalugu taasinerit kingulliit arlallit aamma Folketingimi taasineq qiviarutsigu. Taasisartut ikippallaarujussuarput aamma nunanut allanut sanillersuukkutta. Taamaammat tamat oqartussaaqataanera pingaassusaa. Taavalu inuiaqatigiit akornanni oqallinneq, malinnaaneq, allallu qanoq pingaaruteqartiginersoq siammaanerunissamik uagut suliaqarsimasussaagaluarpugut politikeritut. Uanga kaammattuutiginnarusuppara innuttaasunut sunniuteqaqataasinnaaneq tassa periarfissaq uaniuvoq. Ila tamat oqartussaaqataanera ullorsiorfissuani maannakkut marsip 11-ani inissinneqartumi. Tassani taasiartornissaq pingaaruteqarpoq. Politikerimik isumaqateqanngivikkaanni aamma taasisoqarsinnaavoq taasinani ila allataqanngikkaluarluni. Kisianni tassa periarfissaq tamarmik ammappoq, uagut kaammattuisariaqarpugut, taava neriuppunga aamma oqallinnerit torersumik ingerlateriarutsigit marallummi milloorpallaarnata inuttarsiuallaarnatalu pigutta aamma immaqa taasinissamut kajumissut taasinnaasoq annerusoq. Aqqalu Nappaavoq taamaallaat. Tassami immaqa qiviarutsigu aallaqqaammut ila Facebookikkut assersuutigiinnariaraanni inuppassuit kommenteertarput allattarput uanga qinersineq ajorpunga. Tassani kukkusoqarsimavoq maani tamanna oqartussaaqataanerannut tunngasumik ajoraluartumik amigaateqarpugut. Immaqa atuarfimmi samminngippallaarpugut meeqqat atuarfiini, ila qanoruna qinersinerput isumaqartoq, meeraanerminngaanniilli immaqa paasineqarsimanngillat tamakku. Ila nunagisami taanna tulluusimaaruteqarneq maani nunatsinni najugaqartuulluta. Soorlu tamakku assigiinngitsut ila tamakku annertuumik immaqa amigaatigineqarput, ila meeqqat qanoq politikkimut soqutiginnitsigippat peroriartornerminni. Oqarluaannarsinnaavunga ila uanga soorlu atuartuuninni taamanikkut annerusumik kisima soqutiginnittuunikuuvunga politikkimut. Taanna ersiutaavoq maannakkumut immaqa killiffiit ilaannut qinikkatut saqqummerusuttartut sassarusuttartullu immaqa naammaginanngitsumik inissisimaneranut taavalu inuiaqatigiinnut kamammik siammarterinerujussuaq. Politikkikkut oqallittarfik qivialaaginnaraanni Facebookimi. Inuit isummersoqataaniaralugit nakeriunnaarnikuuaat politikki pinnagu inuttarsiuineq aallaavigalugu partiit illersuga salliunniarsaaralugu tassunga isumaqataanngitsut tamaasa tatamisillugit pisarneri. Taanna immaqa peqqinnerunnaarsimavoq oqallittariaaserput inuiaqatigiittut politikkimi ilikkagassaqarpugut tassani. Taannaavorlu aamma immaqa politikkimut pularusukkaluartunut tatamisitsisunut ilaasartoq. Akisussaaffimmik tamatta tigusisariaqarpugut tassani oqarluta partiit tamatta siulittaasuusut immaqa oqariartorsinnaagaluarpugut aap isumaqatigiinngitta kisianni akerartuunnata. Isummersoqatigiinniarta immitsinnut malersuuteqinnata. Ataatsimuussutigilerunnanngilarput taanna qaquguluunniit. Ataatsimoorfigisinnaavarput isumaqatiginngikkaluarluta politikkikkut isummersoqatigiikkutta. Taamaalilluni immaqa politikkikkut soqutiginninni aamma pitsaanerugaalersinnaavoq inuiaqatigiillu aamma ataatsimoornerulerluni oqallittariaasiat akerartuunnerujussuit allallu piunnaamillutik politikkiunut ideologi sunaasoq. Taava immaqa ideologiimut tunngasunik oqallittarneq pitsaaneruleriartussagaluarpoq soorlu tungujortoq marluusut naluneqanngikkaluarpoq immaqa taavalu aappalunnerusoq ila tamakkuluunniit iluamik maannakkut oqimaalutarineqarneq ajorput. Nunani allani Demokraateqarfiusunik annertoorujussuarmik oqimaaluttatut atorneqartartut. Múte, ukiortaami aamma oqalugiaatinni kaammattuivutit innuttaasut qinersissutit. Massa taanna angutimitalerniarlugu qanoq iliorsinnaavit? Tassa suliassarivarput qaqugukkulluunniit kinaagaluartoq inuiaqatigiinni partiiugut imaluunniit innuttaasut tamavitta suliassarivarput. Qanoruna ililluni taama oqartussaanerani pitsaanerpaarpaamik tunngavilimmik ingerlasinnaanissaq. Taama oqartussaaneq qinersinerlu uanga suni tamanit ataqqinarnerpaatut paja isigisarpara pissutigalugu taannaammat nunap qanoq iluseqarnissaanut, qanoq aqunneqarnissaanut tikkuussisartoq innuttaasunit taasinikkut. Taamaammat aamma uagutsinninngaanniit annerujorujussuaq tassani pisarpoq. Qaavatigut massakkut pisut ukua siunissarlu. Aatsaat taama pingaartigisutut uanga isigaakka, innuttaasut taasinermikkut sunniuteqaqataafigissagaat. Uannut apeqqutaanngilaq ukua partiit sorliit arlaat taaneqarnersoq, imaluunniit qineqqusaartitaat sorleq taaneqarnersoq. Inuit amerlanerpaat oqariartorpata aana uagut siunissaq takorluugarput aammalu taanna tunngavigalugu ingerlanissaq. Maluginiarpara ukiuni kingullerni oqalliseriaatitta ajoraluartumik aamma tunngavigisaanik sassarusussuseq, peqataarusussuseq oqallinnermut ungasilliartortartoq. Taamaammat aamma akisussaaffeqartuuvugut uagut saqqumilaarnerusut, taamaammat isumaqataavunga ugguuna ataqqeqatigiissumik, torersumik oqallinnerit ingerlanneqarnissaat, taanna pisariaqartorujorujussuusussaasoraara uani qineqqusaarnermi. Oqanngilanga isumaqatigiinniaannaavilluta pissasugut. Isumaqatigiinngittarnigut takutissavagut, kisianni torersumik aamma isumaqatigiinngittoqarsinnaanera taava takutinneqarli. Taamaalilluni aamma innuttaasut qanoq inissisimanerminnik takutitsisinnaanissaat taanna tunuarsimaarfiunnginniassaaq. Massakkut ilaanni partiit ilaanni tapersersuinerluunniit oqallinnerni imaluunniit peqataaffigisani ajoraluartumik tunuartertitsinermi ilaatigut ersersitsisinnaasarpoq imaluunniit kinguneqarsinnaasarpoq. Uanga kissaatiga annerpaaq tassaavoq akisussaassuseqarluta torersumik isumaqatigiinngikkaluaruttaluunniit oqallinnerit qineqqusaarnermut uani pissagigut. Inuttarsiuineq, inuit ataasiakkaat qanoq inissisimanerat, taanna salliuteqinagu innuttaasut taasinnissaminnut takutitsigit suna takorluukkat uagut akunnitsinni piginerlutigit. Immaqa qinigaaffimmi tulliani sulissutigineqarsinnaavoq atuarfinni demokrati sammineqarnerusinnaanera, soorlu Aqqalu oqaatigigaa. Tassami soorunami ujartorsinnaasagut tamaasa ujartugassarivagut. Aap, qinigaaffik una ukua angusimasinnaagaluarpagut, kisianni qinigaaffik tulleq suut naammassisinnaavagut tassuuna angunngitsoorsinnaasartakkagut inuit aamma eqqarsaatigalugit. Aamma taanna eqqaamasariaqarparput assigiinngitsuuvugut, aamma assigiinngitsunik anguneqarnissarput pisariaqartittarparput. Taamaammallu ujartugassat taanna pingaarnerpaarpaajusoraara, tamatta oqartussaanerat eriagisassat annersaat qanoruna ilillugu nukittunerpaajutinneqarsinnaava. Erik. Tassa inuiaqatigiinni aaqqissuussaanitsinni tunissut pingaarutilerujorujussuaq taanna atorluartariaqarparput, tassalu qinersisinnaatitaanerput. Nunaqarfinni aqutsisunut, ilagiit sinniisaannut, kommunimut, Folketingimut aammalu Inatsisartunut qinersinermi. Taanna atorluarsinnaasariaqarparput, inuiaqatigiit ingerlatitaaneranni sunniuteqarnissarput pingaartorujussuummata. Oqalliseriaatsit ullumikkut skærmip tunuani toqqorluta pissusilersuutigut inuiaqatigiinnik nakkarsaanerit, naleerutsitsinerit, taamaasserinninnerit annertoorujussuarmik takusarpagut. Taakkua inuiaqatigiittut ileqqorilissanngikkutsigit annertunerusumik oqallisigisariaqarparput qanoruna alloriaqqittuartariaqartugut. Siunnersuutigineqartut ukua tamatta oqartussaaqataaneranik qaammarsaanerit annertunerusut taakkua ingerlanneqarnissaat isumaqatigivakka. Isumaqarpungalu aamma Siumumi Inatsisartuni siulittaasuuteqartaqarnitsinni aamma taanna ingerlassimallutigu. Meeqqat atuarfianni demokratiimik ulloqeqqatitat ingerlanneqartarnerat taanna annertunerusumik ingerlanneqarsinnaasoq isumaqarpunga. Taamaattumik tamakkua periarfissat aningaasaliiffigineqarnikuupput tamatta oqartussaaqataaneranik qaammarsaanerit meeqqat atuarfianinngaanniit aallartinneqarsinnaasut annertusarnissaat. Nalunnginnakku Inatsisartut siulittaasuutitarisarput Kim Kielsen aamma taamatut angalangaatsiarnikuusoq assersuutigivara, taamaattut amerlanerit ingerlanneqarsinnaanissaat taava taamaalilluta aamma oqalliseriaaseq pitsaanerusoq paasissutissanillu annertunerusumik pigisaqarneq taanna ingerlassinnaassagatsigu. Uagut qinikkatut pisussaaffeqarpugut aamma maligassiuisutut aamma takutitsissalluta, tassanilu aamma pisussaafferujussuaqarpugut torersumik eqqortumillu tunngavilimmik oqalliseriaaseq aamma ingerlatissallutigu. Taanna soorunami pisussaaffiliivoq aamma taamatut qineqqusaarnissatsinni uagut siunnerfeqarpugut Siumumi. Taamaattumik akisussaassusilittut pissutsinillu piviusunit toqqamavilimmik oqallinnissarput taanna qilanaarisorujussuugatsigu qineqqusaarnissarput taanna erinigisimasarput massakkut pisussanngormat nuannaarutigaarput. Piili, nappaanikuuvoq. Naatsunnguamik una, una ilanngutilaaginnarniarlugu aamma puigulaartarunaratsigit illoqarfiit alliartornikuupput. Qinigaaffik ataaseq 20.000-inik inoqartunut immaqa naleqqukkunnaarnikuuvoq. 5.000-inut inulinnut aamma qinigaaffik ataaseq. 100-nut inulinnut qinerseriartorfik ataaseq. Taamaammat immaqa neriuppunga massakkut pilersaarusiortussat immaqa siammarnerulaarlugit pisinnaassasut. Kingullermik qanormaa qinersinermi utaqqisi. Suu, silarlussuaq. Suna tamaat. Suu. Tassa qineqqusaarnissarsi aallartilivippoq, tassa immaqa aallartippoq oqaatigisinnaavara. Kisianni ukiut sisamat kingulliit kingumut qiviartilaarusupparsi piffissaq ingerlammat. Ukiut kingullerni sisamani torrallatasi taasinnaavisigit? Piili? Tassa ukiuni kingullerni sisamani qujanartumik iluatsitaqangaatsiarsimavugut Naleqqami. Tassa innuttaasunut pingaarutillit oqaasertalersornissaat, ilaatigut allaat uagut saqqummiussinata allat isumassarsiatsialattut tigutillugit isummat saqqummiussortittarnikuugagut. Sooq taanna pingaarpa? Pingaaruteqarpoq iluatsitsisaqarniaraanni ilaatigut pisariaqarami nammineq erfalasulersaarutiginnginnissaa. Taamaammat uagut nuannersorujuttut isiginikuusimavarput arlalippassuit iluatsissimasagut allat erfalasulersaarutigigaat nuannaaqatigiinnartarsimallugit. Ataasiakkaat suna pitsaanersoq, pitsaannginnersoq, uanga taakkartornianngilara, pingaartorujussuaq uaniikkami innuttaasut massakkut nalilersortussaamikkut suliagut ilumut torrallataasimanersut. Taamaammat uagut tanngassimaarutigisinnaasarisorissagut imaassinnaavoq innuttaasut oqaatigaat naamik taanna uagut isumaqatiginngilarput. Signe, illit suna torrallassorivit? Uanga inuttut politikeritullu iluarisimaartorujuuara maannakkut namminersornermi inatsit kiisami oqallisigineqarluni paasiartorneqalermat Kina kalaaliua aalajangerneqareernikoq assersuutigalugu. Tassa danskit aalajangereernikuuaat namminersornermut inatsit atuutilernissaanut ilanngussaq siuamiittoq, tassa inunnik kingoqqisuusut nunatsinniittut. Taavalu danskit nunatsinnukartut inuiannut allanut akuusinnaannginnerat danskit namminneq nalunaarutigereernikuuaat, taanna aalassatsitsineq. Massakkut takusinnaavarput kinaassutsimut sangujartornera ataatsimoorfissamik pilersitsisinnaanera taanna tanngassimaarutigaara soorunami. Kisianni tullia immaqa pingaarneq. 2018-imi sassaaramali maannamut allaat ilinniartitsissutigilernikuuaat Ilisimatusarfimmi assersuutigalugu naalagaaffinngornissamut periutsit eqqartoqattaarnikuusakka iluarineqarnikuunngitsut allanik partiinit. Kisianni paasileriasaaraat, ilumoorpoq una FN-imi akuerisaarut taamatut suleriuseq, aap una kinaassutsimut tunngasoq, aap FN-imeerpoq. Taanna qaammarsaaneq ingerlannikuusara akisusimaqisoq ilaqutariitsinnut taanna akerartuineq eqqartugaat massakkut kiisami takusinnaalerparput, innuttaasut amerlanerit paasiartoraat. Jens Frederik. Tassa uagut aamma tulluusimaaruterpassuaqarpugut, Inatsisartuni partii anginerpaajunngikkaluarlutik siunnersuutit taamannak ingerlannikuuagut, aamma qujanartumik partiit amerlasuuni arlalitsigut ilalerneqartartut. Inuuniarneq akikinnerunissaanut anguniagaqarnerput qinigaaffiup una annertuumik ukkatarinikuuarput. Taamaammat aamma akitsuutinut tunngasut arlaqartorsuit, nioqqutissat arlaqartorsuit akitsuutaat peerneqarnissaannut siunnersuutigut qujanartumik ilalersorneqarnikuupput. Aamma annertoorujorujussuarmik peqqinnissaqarfimmik ukkatarinninnerput taanna takutinnikuuarput. Aningaasanik inatsimmi peqataanitsigut arlalitsigut aningaasat peqqissutsimut tunngasut aalajangersimasut ingerlateqqinneri taakkua qulakkeertaqattaarnikuuagut. Taava pingaartumik aamma eqqaarusuppara Pele Duuth oqallinnermut pingaartitagut annertuumik initusimasut. Tassa innuttaasut toqqaannaavissuaq ulluinnarni atugaanut tunngasoq. Inuuniarneq nunatsinni qanoruna oqinnerulertillugu akikinnerulertissinnaagipput. Akitsuutit saniatigut taanna eqqartorneqarnera annertuumik taanna nuannaarutigaarput. Suliffeqarfiit pitsaanerusumik atugassaqartinnissaannut oqallinnerit amerlasoorpassuit aamma siuttuuffiginikuuagut, taanna tulluusimaarutigaarput. Soorunami Inatsisartut ukiut sisamat kingulliit ingerlaneranni aamma uparuagassarpassuarnik peqarpugut uatsinniit. Kisianni tulluusimaarutigiuaannassuagut sunniuteqaqataasinnaagaangatta aamma siunnersuutit qaqitagut partiini allaninngaanniit ilalersorneqarsimagaangata nuannaarutigalugulu tulluusimaarutigisarparput. Aqqalu. Oqaatiginikuuara nammineq toqqaannartumik partiiaraannguugaluarluta angusaqartaqaagut. Aamma taanna tulluusimaarutigisarpara nammineq. Una qinigaaffik uanga 58-inik siunnersuuteqarama inuttut, tassani tassa siunnersuuteqarnerpaaq inuttut ataasiakkaatut. Una pinnangaatsiartaraluarpoq kisianni apeqqutaatinnerusara tassaanikuuvoq neriorsuisimagaanni suliaqassalluni, sulilluni. Ukiut sisamat inuiaqatigiinnut qaporusaaginnarniaruma suliaqarnangalu ajorinnillunga. Uannut kaattassuunga. Assigiinnarpaat suliffik nuannarinagu makkulerusaarluni pissagaanni. Suliara nuannarigakku. Taamani siunnersuuterpassuit milorujussuunnikooqaakka. Aamma arlalippassuit iluatsinnikuusut. Tulluusimaarutiginerpaagunarparput tassami taanna kommunit aaqqissuusseqqinneqarnissaannut siunnersuutigisartakkatsinnut, tassa maannakkut taanna inissikkaluttuinnartoq. Qiviaannariaraanni Naalakkersuisut allaat suliaralugu aallartippaat, politikkikkut ataqatigiissarisut allaat eqqartulersimavaat maannakkumut. Siunnersuutigineqartartut tassa kingunerini, taavalu aamma nipilersortartunut tunngatillugu siunnersuutigisartakkagut. Aamma peqqinnissaqarfimmi 50 millioner sinnerlugit ukiuni sisamani tulliuttuni aningaasilersuinerit taakku. Aningaasinik isumaqatiginninniarnermi aap soorunami iisaqartarpugut aningaasinik inatsisissamik isumaqatiginninniaraangatta, ilaatigut isumaqatiginngisagut allatut ajornartumik naapigiartariaqartarsimavagut angorusutagut angorusullugit familierådslagninginik tunngasut, taakku aningaasalerneqarnissaannut. Tamakkumininnguit immaqa toqqaannartumik ersinnerpaarsuunngikkaluartut. Kisiannili inuiaqatigiinni malugineqarsinnaasumik sunniuteqartuusut partiitut taamani inissisimagaluarluta suna pilliutigigutsigu qanoq angusinnaanerlugit angorusuttarnikuuarput. Ukiut pingasut siulliit tamaasa atsioqataaffiginikuugatsigit aningaasanut inatsimmi, kingullerli peqataaffiginngisarput, taanna taamaakkaluartoq oqanngilagut tamaavissuit isumaqatiginngillugit, isumaqataaffigut taasaqataaffigivagut. Ila taama oqaraanni. Uanili kommunerujussuit ukiuni kingullerni assut ukkatarineqarneranni Atassumminngaanniit sakkortuumik taakku oqariartuutigisarnikuunagu siunnersuutinillu takkussiuartarnerni. Taakkua angusaqarfigivagut. Aamma taanna tulluusimaarnartuuvoq. Aap. Aqqalu aamma taangajappakkit. Múte. Tassa pingasuupput. Siulleq timitaliisinnaassuseq takutissimallugu. Allannguinerit pisariaqartinneqartut inuiaqatigiinni ukiuni qulikkaani arlalinni oqallisigineqartut. Timitalerlugu iliuuseqarfigisinnaanerit. Taanna siulleq isumaqarpunga tulluusimaarutissaasoq. Tullia partiit akimorluta aningaasanik inatsimmi isumaqatigiissuteqarsinnaasarsimanerput kingulleq una immaqa tikillugu oqarluaannaraanni. Tassaniimmat inuiaqatigiit aningaasaataasut qanoq agguaateqqinneqarnissaannut ataatsimoorfissarsiorneq. Taavalu aamma isumaqatigiissuteqarnermut tikkuussisaratta suut inuiaqatigiinni suliarineqartariaqarpat. Taavalu pingajuattut inuussutissarsiutit nunatsinni qitiusut kalaallinit toqqammaveqartumik ingerlanneqarnissaat naqissuserneqarmat aalisarneq aammalu takornariaqarneq. Isumaqarpungalu inuussutissarsiornermi taava ineriartorfissat allat aammalu kalaallit aqummut tigumminissaat taakkunani suliassarilerippput qinigaaffimmi aamma aggersumik. Erik. Tassa uaguttaaq soorunami Siumuminngaanniit ilisarnaatigiuartarparput siuttuuqataanissaq aammalu akisussaaffimmik tiguseqataanissaq inuiaqatigiinnut sassarsimagaanni qineqqusaarsimagaanni suliassanik neqerooruteqarluni qinerneqarlunilu taava taassuma aamma timitalerneqarnissaanut akisussaaffimmik tiguseqataanissaq. Taamaattumik Siumuminngaanniit qinigaaffiup aallartinneqarnerani illuatungiliuttooriarluta naalakkersuisooqatigiit allanngortinneqarnerat malitsigisaanik uagutsinnut sunniuteqarsinnaaneq anguniakkatta timitalerneqarnissaanut ikaarsaarsinnaaneq periarfissiissutigineqartoq qinigaaffik annertunerpaartaat taakkua aamma suleqatigiilluta anguniarsimavagut. Kalaallit maani nunami inuussutissarsiornikkut aammalu assigiinngitsutigut siuariartornissaat taanna qitiujuartarsimavoq. Isumaqarpungalu suli aamma suliassaqartugut ukua takornariaqarnermut inatsit aalisarnermut inatsimmilu nunaqavissut kalaallit annertunerpaamik piginnittuunissaannut qulakkeerniarnerup saniatigut uagut Siumumi aamma pingaartitatta ilagisussaavaat qulequttat allat assersuutigiinnarlugu sanaartornerup iluani. Apeqqutiga una ukiut kingulliit sisamat. Aap. Tassa torrallatasi, tassami. Taanna apeqqutigiga Siumut aperinanga. Illit nammineq suna torrallanerpaasorivigit? Tassa oqarnittut timitalersuinerput torrallatarivarput. Qineqqusaaratta akisussaaffimmik tiguseqataaniarluta neriorsuivugut. Ikerinnakkut qinersisoqaqattaartarnera pinnagu kisiannili suliassatta inuiaqatigiit nunarpullu pillugu akisussaaffimmik tiguseqataalluta iliuuseqaqataagatta. Tassa pingaarnerpaarpaajusimasoq aamma Siumup ilisarnaatigiuartarsimasaa. Akisussaaffik tunniunneqartoq naammassinninnissamik pisussaaffiliivoq, taamaattumillu taakkununnga naammassinninnissamik ilungersuuteqarsimavugut, taanna torrallataasorivara aamma ilisarnaatigivarput Siumumi. Aalajangigassat angisuut, annertuut, aamma taakku akisussaaffimmi, pisussaaffimmillu tunniussarnerat. Aammalu inuiaqatigiit kalaallit maani nunami siunissami toqqammavigisussaagatsigu, taakkua aamma illersorlugit inatsisit sinaakkutitaat suliarisimagatsigit taakkua nuannaarutigivagut. Aamma suli taakkua ineriartorteqqissavagut soorlu oqartunga aamma sanaartornerup iluani annertunerusumik kalaallinik maani nunami ineriartortitseqqinnissaq piginnittuunissamut tunngassuteqartoq aamma ineriartorteqqinnissaa isumaqarpunga pingaartorujussuaq aamma sassartaarnitsinni aamma ilanngullugu eqqartussagipput. Yes, apeqqut kingulleq. Sassartitassasi atii tamakkiivissimassavarsi immaqaluunniit qaqugu saqqummiukkumaarpisigit? Tassa uagut inaarsassavagut, ilaatigut eqqaaneqatsiarpoq ilai piffissaq kingulleq ilaa isummernissaminnut imaluunniit aalajangivinnissaminnut aamma inissimapput. Aamma taamaattoqartarpoq. Aamma ullut kingulliit tikillugu ilaanni nalunaartoqartarpoq. Taamaammat uagut piareersimapput arlallit kisianni aamma suli arlallit aamma piareernissaat naatsorsuutigaagut. Ilissi? Aamma uagut Siumumi amerlanerpaartaat piareeqqapput, kisianni soorunami aamma inaarsagassaqarpugut, aamma qulakkeegassaqarpugut, kisianni qularnanngitsumik qineqqusaartitassavut siammasissorujussuarmik tunuliaqutaqarlutik sassartussaapput, nunaqarfinninngaanniit, illoqarfinninngaanniillu, tamangainninngaanniit qineqqusaartitassaqarnissarput taanna qularnanngilaq, taanna Siumup aamma ilisarnaatigivaa, nunarput tamakkerlugu sorlaqarfigigatsigu taakkulu tunngavigalugit qineqqusaartitassavut takutittussaavagut tunngavipput kikkunnit aallaaveqarnersoq. Demokraatit ilissi piareerpisi? Tassa uagut piareeriartorpugut, kisianni Múte oqarneratigut piffissaq kingulleq tikillugu soorunami takkuttoqarsinnaasarpoq. Ila kisianni piffissaq kingulleq qaquguua? Tassa sapaatip akunneri pingasut sioqqullugu nalunaarutigineqartussaapput atit. Taanna tikillugu soorunami takkuttoqarsinnaavoq, kisianni maannamut pigisagut aamma piukkunnartorsuarnik ulikkaarput. Siammasittumik aamma qineqqusaarusuttut, assigiinngitsut siammasittorujussuarmik piginnaasallit, ilisimasallit sassartissuagut aamma uatsitulli allanngueqataarusuttut, tikkuusserusuttut inuiaqatigiit sumut ingerlanissaannut. Taakkua isumalluarfigisorujorujussuuakka aamma tulluusimaarutigaakka maannamut nalunaarnikut sinnerluta aamma sassarusuttut. Piukkunnartorujussuupput, ajukkunngitsorujussuuvugut aamma qinersinissamut. Aqqalu. Ukiut siuliini atassut taaneqartarpugut toqqaat partiiattut. Immaqa maannakkut eqqarsaatigissagukku immaqa agguaqatigiissillugu immaqa inuusunnerpaapajaassagunarpulluunniit sassartitassarisassavut tupaallannarpoq aatsaat taama nutaanik amerlatigisunik pissaqaratta inuusuttut soqutiginninnerat Atassummut annertusiartortoq takuneqarsinnaagami inuusuttut talerperliit malunnarsiartorput assut tassani. Nuillattaalersut isertuanatik tassani eqqarsartariaatsimik qaninnerunertik eqqartorlugu sumut tulluarnerunerlutik saqiartortut. Taamaammat suli una naak piffissaagaluartoq oqaatigereeriinnarsinnaavara 2021 sassartut 16-iusut taanna kisitsisit qaangereerparput. Taamaammat suli ilaqqilaassagunarsipput, ilaqqilaarnissaa aamma neriuutigaarput piffissaq kingulleq pinngitsoorani aamma puttuttoqarumaarmat. Piili eqqaareeraluarpat 62-it taakkua. Kisianni ilissi qaqugu saqqummiutissavisigit? Tassa tulleriiaaterujoorpagut, soorlu taagiga, saqqummiussulaarlugit imatut nittarsaatiginngikkaluarpagut. Kisianni tassa tulleriiaarujooratsigit amerlangaatsiaramik sassarusuttut. Uagullu naatsorsuutigaarput sapaatip akunneri pingasut qinersineq sioqqullugu nalunaarutigissagigut pisortatigoortumik. Kisianni aamma tusagassiorfiit apeqqutaasorujuugamik qineqqusaarnerit qanoq isikkoqartinniarnerat, sivitsorniarnerat imatut paasillugu aallartiaalerpugut. Taava taanna pillugu Mathias Davidsen oqaluutissavarput. Taamaasiorsinnaagutta uagut aamma sassartitassavut amerlanerit nalunaarutiginerit pisortatigoortumik pisaqattaalissapput. Uannut illarnartumik apeqqutigineqarami, qanoq iliussuit Piili qinigaanerpaanngikkuit Naleqqami. Ukua sassartitatta ilai pillugit, ilai aamma inunnik nalunnginneqangaatsiartorujuusut, aamma takkuttussat takujumaarmaakkasi tassaniikkami. Oqaannarpunga siulittaasuulluni qanoq nuanneq qinigaanerpaanani. Tassami taava isumaqarpoq siammasissumik innuttaasut tapersigaanni peqarsimassasugut. Kisianni tassa taanna una kikkuuneri annertunerusumik tikikkumaarpagut qinersinissaq qanoq ingerlasussaanera tusagassiorfitsiormi inissinneqarpat. Kisianni massakkut kaammattuilereerpugut, naluneqarunanngilaq soorlu assersuutigalugu Qupanuk ullumikkut videolimik ikkussivoq ilisaatilluni imminut tulleriiaarrapput nammineq taamatut imminnut immiuteqattaarlugit sulisut. Kisianni tamakkiisumik qassiuniarnersut, ilaatigut neriuttarpunga 62 taakku anguvissussagigut, ilaatigullu ernumanalaartarluni ila 62 allatsippata uangalu takkullunga taava uanga ilaanngitsuussaanga. Ila tamakkua aamma illarnartunngulaarlugit ullumi eqqartugatsigit neriuffiit soorunami imaapput amerlasuut sassarusuppata aamma isumaqassaaq taava siammasissumik massakkut Qaanaamiit sineriak tamakkerlugu Ittoqqortoormiunut sassartussaqalereeratta, piukkunneqartoq Naleraq. Taamaammallu aamma taanna akisussaaffik piareersimaffigarput qilanaariinnarparpullu ilisaritinnissaat sassartussagut. Aap. Unnuk manna toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni qujanaqaaq takkussinnaagassi. Pele Broberg, Naleraq, Aqqalu Jeremiassen, Atassut, Jens Frederik Nielsen, Demokraatit, Múte Bourup Egede, IA, kiisalu Erik Jensen. Og apeqqutigisat. Erik Jensen, ja. Apeqqutigisat tassa una sumi qineqqusaarnerit assigisaallu. Taanna tikissavarput KNR TV-mi pisortaq Mathias Davidsen. Qineqqusaarnerit KNR-imit qanoq malinnaavigineqassappat? Tassa soorunami periarfissaqalaassagutta aamma allat qineqqusaarniarlutik, sassarniartut partiinut nalunaarlutik qineqqusaarnissaat taanna utaqqimaalaassavarput, taakkulu ullut 14-it iluanni suli periarfissaqarput qineqqusaarnissaminnut aalajangerlutik partiinut nalunaarnissaminnut. Taassuma kingorna sapaat 23. februar Ilulissani aallartissaagut. Ilulissaninngaanniit aallarteriarluta imatut aalajangernikuuvugut illoqarfiit sisamat Inatsisartuni qineqqusaartitsinermi tikissallutigit. Kingusinnerusukkut nalunngilarput kommunimut qinersisoqarumaartut, tassani kommunit tallimaammata, kommunit tallimat tikinnissaat tassani pilersaaruteqarpugut. Kisianni massakkut ullumikkut aalajangerneqarpoq Inatsisartut siulliullutik Inatsisartuni qinersineq ingerlanneqassasoq. Tassani imatut aalajangerpugut oqareernittut Ilulissani aallarteriarluta 23-ani Sisimiunut ingerlaqqissaagut, 25-ani Sisimiuni aallakaatitsilluta. Taava Qaqortumut aqqutaa nalunarnerulaartarmat ulluni pingasuni nikingalluni. Taanna tallimanngornermi 28-ani qaammanaappat Qaqortuminngaanniit aallakaatitsinerput ingerlatissavarput. Tassa taakku nalinginnaasumik ingerlattakkagut innuttaasunik ataatsimiititani imaluunniit innuttaasut aggersarlugit partiit qineqqusaassapput illoqarfinni taakkunani taakkartukkanni. Taava taassuma kingorna kingusinnerusukkut maani Nuumminngaanniit qineqqusaarnerit partiit siuttui oqaloqatigineqarnerit allanillu aamma innuttaasunik maani Nuummi ataatsimiititsinerit aggersaanerit tamakkua maani Nuummi ingerlanneqarumaarlutik. Qallunaatut oqaasillit periarfissinneqassapput? Ukioq manna qineqqusaarnerit tamarmik illoqarfinni tikitatsinni kalaallisut ingerlanneqassapput. Pilersaarutaavoq KNR kanalerput, KNR 1 kalaallisut oqaat ingerlanneqassasoq, taava nutsarneqarneri KNR 2-kkut qallunaatut nutsarneqarneri taakkua malinnaavigineqarsinnaallutik. Aa. Mathias Davidsen, qujanarsuaq nassuialaarsinnaagavit. Qujanaq. Tamakkuupput unnuk manna oqallisigisinnaasagut. Qineqqusaarnissat assigisaallu pillugit ulluni qaninnerusuni nittartakkatsinni aamma raatiumilu aamma malinnaasoqarnerusinnaavoq, tassani nutaarsiassiinerusarumaarpugut. Aap, unnukkami kukkulaaqattaarpunga. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.